Hello, rimchaksoa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-ni bakna. Dagimina sin·engamo bilongin dakpile surirang on·enga, dagimina jacket gana gita nangaiamo. Acha, jeba ong·bo, dagimina da·o Christmas badiangjokbo. Beben bang·bata manderangan ia Christmas-o dingtang dingtang tangka paisa nangani a·selo ia Use Me-ko membership ka·rikgijakbarangba bilongin bang·amo. Uni gimin da·ode Christmas badijok, na·simang sakantian membership ka·genok ine anga bebe ra·amo. Dagimina ian ge·sa ia membership ka·ani system-ara dingtang ong·ahamo. Uni a·selo bang·batan ia membership ka·na gita jajaniko ba jajrenganiko man·engamo. Beben da·alo nibo re·anggipa somoio membership ka·na gita bilongin easy ong·achim, altuachim, uni a·selo membership ka·giparangba dakpile bang·achimmo. Salon baitaba sak 20-rang batpile, sak 30-rang batpile membership ka·achim. Indiba da·ode maikengana, ia membership ka·ani system dingtangani a·sel bang·bata manderangan ia membership ka·na gita changgijagiparangba donga aro ma·sikujaengamo. Uni gimin membership ka·na man·jajok inesa mitamde chanchiaiamo. Uni gimin anga da·alde na·simangna iani gimin anga talatna gita am·enga. Aro na·songna anga screen record on·atgen. Na·simang maidake membership ka·na gita nangachim. Na·simang iako ja·rikgenchim ong·ode 100% na·simang man·aigenmo membership ka·na gita. Beben da·alo membership ka·ani system dingtangen ong·genchim ong·omangba na·song iano membership ka·na gita bilongin easy ong·aia, aro iako membership ka·na gita bilongin nengra·amo. Indiba na·song ia process-ko ja·rikna gita nanggen, dingtang system-ko update ka·ata bisong membership ka·anikomo. Dagim na·song membership ka·na gita iano man·jaha ine chanchienga, indiba membership ka·na gita man·a, aro da·alo withdraw aro gimik dakgipan namengamo, aro an·chingni reward man·anirang aro gimik dakanirang maming disturb dongja, maina an·chingni India-ni application ian legal document man·e mingna, ian ge·sa Use Me application-ko kuligipa ong·amo, ian government side-ni dakchakanikoba man·enga. Uni gimin, na·simang ia Use Me-o na·simang kam ka·na gita aro na·song iano join ka·na gita, register ka·na gita, jajrengna gita nangjawa, aro na·song join ka·na gitan man·aigenmo. Indakemin na·songna anga jerangan join ka·kujachim aro join ka·na gita sikenga, na·simangba iano kamai pa·na gita gipinrangni tangka man·arangko na·simangba nikengamo. Uni gimin iano kam ka·na gita beben gipinrang saobarangde gisiko nangniken sike dongengachimmo. Indiba mitamara ma·sija, na·simangna anga description-o anga link-ko on·atjok. Ua link-ko re·ange na·song sikdepemingna register ka·na gita man·genmo. Da·alo na·simang dingtang dingtang ia YouTube ong·jamainamo, dingtang dingtang social media platform-rango na·simang iani gimin video skiatanikoba na·simang nikengamo. Ia Use Me-ara mai dakgipachim aro Use Me-ora mai dakna man·achim, mai dake tangkarangko kamaiachim, mai dake kamaigenchim. Ia gimikko na·simang nikengjok, na·simang ma·siamo. Indiba jerangan na·song iano join ka·kuja, join ka·kugijakbarangde na·simang beben ma·sijawa, skie ra·na gita nangamo. Uni gimin na·songna anga ia YouTube-oba anga adita video-rangkode anga skiatengamo. Ma·sigijarangkode na·simang comments ka·emingna, comments-o uiatna gita man·gen. Na·simang jerangan uijaengachim, na·simangna anga talatna gita man·aigen. Indakeming da·ode, ia membership ka·ani giminsa an·ching golpoengamo. Ia membership ka·na gitade, na·song neng·nikna gita nangjawa, membership ka·na gitade, na·simang iano Use Me account-o ba chong·motan Use Me application-o mo, na·song tangkako add ka·chengna gita nanggen. Tangkako add ka·nara maike add ka·na gita nanggen, iakoba na·simangna mesokatgen. Tangkako add ka·na na·simang amount barie add ka·na nanggenok ine chanchinaba donga, indiba indake ong·ja. Na·simang ia tangkako add ka·na gita 799 tangkakosan add ka·na gita nangaigen. Jedake an·ching re·anggipa somoio, an·ching 799-ko direct Prime membership dakachimmo. Indiba da·alo, ia 799-koan apsan na·simang Prime membership dakna gita tangkako add ka·na gita nanggen. An·ching gongsaba bate ra·jamo. Dagimina 799 tangkako na·simang ia an·tangni Use Me account-o wallet-o na·simang tangkako add ka·chengesa da·ode, na·simang iako membership ka·na gita man·jokmo ripengrang. Dagimina iako add ka·na gitaba bilongen easy ong·a, na·simang jajrengna gita nangjawa. Na·a jen somoi na·a ia membership ka·na gita na·a tangkako add ka·achim, nang·ni add ka·ani jolan na·simangni ia Use Me account-o wallet-ona tangka napeaigenmo. Dagimina da·ode, na·simang ia Use Me account-ni wallet-ni tangkakosa na·simang membership ka·na gita nangjokmo, membership ka·na gita man·jok. Uni gimin, na·song iano add ka·na gita man·aigen, dagimina add ka·enbana na·song iano add ka·gipa tangka napjok onode, 799 napjok onode, na·song iano membership jedake na·simang batanggimin somoio ka·achim, apsan dake na·simang ia membership ka·ani system-de dingtangjamo. Uni gimin, na·simang add ka·mangmangsan, iasan dingtangaia, tangkako add ka·na gita nanggen aro tangkako add ka·ani system aro process ia dingtanga on·tisamo. Dagimina ina agede maming jamela dongja, da·aloba na·simang nikenga. Adita leader-rang an·ching Garo Hills-o, an·ching Meghalaya-o bang·ahamo, an·ching A·chikrangan. Dagimina uarang video-rangkoba tarienga, angasan ong·aijamo. Dagimina ua video-rangkoba na·simang niksoenggen, aro bisongni income-rangko, bisongni man·gnirangko, baita man·engachim, maidake man·engachim, ia gimikko na·simang niksoengamo. Uni gimin jajrengna gita nangjawa, angade ukosan aganna gita sikai, na·song Use Me-o jerangan kam ka·engachim, na·simang sakantian ma·sia, aro na·simang ia Use Me-o jerangan kam ka·na gita sikachim, bebe na·simang skie ra·chengna gita sika mitamdemo. Unigimin skie ra·chengbo, skie ra·o ma·sija ong·ode na·simang sing·atna gita man·gen. Na·simangna support ka·gen anga. Dakemina na·simang iano join ka·na gita na·song nengra na·songni Aadhaar card aro PAN card number-kosan dokemingna na·song register ka·na gita nangaigen. Uni ja·mano na·songni bank account-ko add ka·na gita nanggen. Na·songni wallet-o gong 10 tangka dongna gita nanggen. Iako add ka·na gita ia na·songni account number-ko add ka·na gitamo. Dakemina da·ode an·ching joljol mai dake membership ka·na gita nangachim, mai dake system dingtang process update dongahachim, iako an·ching screen record-o nirangskana, na·song screen record-ko niengon full screen on·e nibo, na·songni phone-o pengchenge nikgen. Unigimin an·ching joljol screen record-o re·bana mai dake an·chingara membership ka·na gita tangka add ka·chengna gita nangachim, aro mai dake an·chingara ia membership-ko an·ching 799 tangkako gameming an·chingara Use Me-o an·ching Prime membership ka·genmo. Hai joljol an·ching screen record-ona re·bana an·ching joljol niangskanamo. Niangbone, name dake nibone, anga nang·na skiatenga da·o. Dakemina na·a dake Use Me-ko open ka·bo, dakemina na·song iano membership ka·na gitade, iano ne dakbone, na·song add ka·na gita nanggene. A·bachengoni anga skiatna, na·song iano open ka·ani ja·mano iano shape-gipako nikenga, shape-ko sikdepbo. Ia shape-ko sikdepatbo, uni ja·mano kosako na·song coins-ko nikgen. Na ia coins-ko nikengabamo, ia coins-ko da·ode sikdepbo. Ia coins-ko sikdepani ja·mano na·song iano nikgen. Ia add money-gipa donga, ia add money-gipako sikdepbo. Ia add money-ko sikdepani ja·mano iano add fund request-gipa donga. Iako sikdepbone. Ia add fund request-gipa dongamo. Iako sikdepbo nike. Ia add fund request-gipako sikdepani ja·mano da·ode iano na·song ia UPI-gipakon donebo. UPI-ko donbo. Uni ja·mano da·ode iano 799-ko gapatbo. Ia nike 799. Ia nike gapatbone. Uni ja·mano 799-ko gapatani ja·manode da·ode na·song iako download ka·na nanggene. Iano oho, sorry. Iako gapatna skang na·a iako download ka·e pay ka·chengna nanggen. Pay ka·chengbo iako. Ia scanner donga ia. Ia scanner dongabamo. Ia scanner-ko save ka·e ra·chengbone. Download ka·e ra·chengbo. Ia scanner-o na·a pay ka·chengna gita nanggen. Iako save ka·e ra·bo. Ia inoba save ka·na man·gen. Ia download donga. Ia download-ko sikdepatebo. Aro iako na·song UPI number-oba gamna gita man·aigen. Da·ode iako save dakatebo ian altubata. Iako sikdepatebo. Iako sikdepatjok. QR code download ong·enga. Download ong·jokmo. Da·ode anga nang·na Paytm-ko anga open ka·e mesokatgen nokne. Paytm-o da·ode na·andake tangka gamchengna nanggen. Da·ode Paytm ong·oba PhonePe ong·oba jekoba na·song gamna gitade man·aigen. Jebode na·songni sikaha. Da·ode nikemna, da·ode ia scanner-ko direct sikdepaibo. Ia scanner donga. Ia scanner-ko direct sikdepaibo. Da·ode nang·ni ia download ka·gipa dongaba, ua download ka·gipako da·ode ia gallery-ko sikdepataibojokne. Da·si nang·ni scanner download ka·gipa donga. Ia nadobajokbamo. Iako da·ode sikdepataibojok. Iano pay ka·chengbo skanggipa, done dakatbo. Ian nang·ko automatic rimaigenok gitcha. Iano da·ode gamabjok 799. Ian dake pay ka·atbojok. Iakon dake pay ka·atbo, pay ka·atani ja·manode successful ong·gnokbamo. Successful ong·ani ja·manode da·ode nang·na mesokatgen. Successful ong·ani ja·manode na·song iano nikgnok, iano. Iano nikgnok. Iano nang·ni pay ka·gipako skanggipa nikgnok. Iako sikdepbo. Iako sikdepani ja·mano na·song iano ia refer code-gipa donga, ia refer code-gipa dongaba. Ia refer code-gipako da·ode sikdepatbojok. Iakon dake sikdepbojok. Da·ode copy ong·jokbamo. Da·ode nang·ni pay ka·gipa tangka pay ka·gipani chanchibo iako na·a indake screenshot ka·e ra·bo. Screenshot ka·ani ja·mano da·ode ichin napangpilbojok Use Me-cha. Use Me-cha napangpilbojok. Iano napabo. Indakemna ia shape-ko sikdepilbo. Aro ia coins-ko sikdepbo. Uni ja·mande ia add money dakbo, Use Me wallet-ko add fund dakbojok. Uni ja·manode iano amount-ko sebojok 799. Indakemna ikode indaken donaibo. Ia UPI-gipaon. Ijamna na·a da·sigija copy ka·ba dongoba mo refer numbers. Iako ino sitepo, ino indike paste ka·emna, iako indike gapatbo. Uni ja·man ia photo donga. Ia gallery donga. Ia gallery-ko indike sitepo. Inde photo-na rimanggen nang·ko. Photo sitepo, ia nang·ni da·si screenshot ka·gipa donga. Iako indike dakbojok. Ia ja·mande submit dakataibojok. Ia submit-ko sitepatbojok. Ia submit-ko sitepani ja·manode nang·ni tangka inona wallet-ona i·bagnok. Ia inona. Ia 799 i·bagnok ia wallet-ona. Ini ja·manode na·songcha iano ka·mao nikainok, membership-gipako nikainok mo. Iano membership-gipako nikainok, Prime membership-gipako, iako sitepemna da·ode gamataibojok. Inde ia nang·ni wallet-ni tangkaha 799-de i·angskaigenok mo. Ian dake na·song gamna man·gen ne, membership ka·nade indake ka·na nangjok da·ode dingtang system jok ne.